Hola, soy Víctor y mi consejo de hoy es para encontrar en tu carro esas pequeñas piezas que tienen la manía de desaparecer. Antes de preocuparte, pones una media de nylon en la boca de la aspiradora. Un tornillo encontrado puede ahorrarte un dolor de cabeza. En Pirámide Seguros te lo hacemos tan fácil como este consejo, como cuando cuentas con nuestro respaldo para la protección de tu vehículo. Conócenos más. Pirámide Seguros, te lo hacemos fácil.